Dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq ha yawqghaq navluf nawq-euq dawq laer dawqcar dawqbymr tiqkawv laer sharlar-eu ma. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Shaqzanq guvgar jaqlaer laer maqbaw lar-awr, zanrcuini ghae-eu lafkhoer ngar shaqluf ngae. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq ciqkhmq pyeuf-awr, nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq garma-eu yawshaef pyeuf mae. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma arlawr heugar jawr-eu deuq maqaer, irkanr paw jawr-eu deuq maqaer, de iqnan tiqkawv lof-aer Dirnaq hawr-eu ardov deuq-euq garkawv arlawr, Dirnaq laer laf-euq pircaq-iq garkawv heukawv-aq, zawr shaq-eu garkawv tiqkawv-aq, aqjox-aer sharnoeq-eu tsaqlaq heu, aqjox-aer yahaw-eu la laer arlawr zawr shaq-eu garkawv mae. Dirnaq hawr-eu ardov deuq-euq garkawv. Aerlawq hawrkhawf ni-euq garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq ghawqmya jeq anr-aq de. Miqyaer garkawv yawmuiq yawdoer kharngeur-eu jeq maqzaf taqni maqyur dzaeni-euq bofanr taq-euq heu-aq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui-anr maeqnaeq laf-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq, maeqbawq bif-eu gharduq, maeqbym naeq-eu gharduq, maeqbyan naeq-eu gharduq, Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu mae arlawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 aer-eu, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maeqlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De khoerjeq aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae, aqdui Miqyaer naeq-aer tsoftsaf taq-awr nae yawdaef daef ngae tiqjawr haeq khoer mae. Aqgeu gar jawr khawf Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-eu Sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar mqmaq maqbyav yarzir Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer jawr ma laer. Miqyaer-euq nymr nyiq tiv jav nga. Mirtsaq khoertav tiqtiv hawr-eu mqtav mirkhanq-anr lavtav tiv arlawq. Teumirnae aqduimaf lafov tiv jawrluf ngae, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr cantae nar, Miqyaer guiqlanq bikeuv ma, bibaw biza le ma, bimuiq bimaer lar ma, bimuiq bisanr lar ma, bijeuq bi ov le ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq kar-eu arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 119 deuvzaq 59 laer aertaq, Ngar ngaq-euq garma deuq-eu garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Taq-aer dawq tiqkawv lof-aer, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ เท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Teumirnae, aqdui yawdaef daef-eu heu de, aqdui aqkuir heu Miqyaer-euq dawq-anr maqcan tsaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr can tsaq larni ya ciq pyawr khof laf. Arlawq, Miqyaer aqdui khar noeq khar lov lof-aer bi lavtsaq-eu maqngeur-eu, aqdui-euq daefzir Miqyaer-euq dawq aertaq-euq lof-aer ya can tsaq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq dawq-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef aqjox yadaef la laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu yaerbof pyeuf-eu mae, baoq pyeuf-eu mae, baoq. De, tsawrhaqzaq dawqpaeq duqpur taq-euq baoq aryaq oeq jeq jav, yawbae jeq-aq, puq haw mawr haw gar, puq haw mawr haw gar dawqpaeq taq-eu. Tiqdeuq nar, dzaw sawr-eu gar, sanqbof dzaw gur-eu gar. Tiqdeuq nav nar, zanrtaq khoftaq. Heudeuq maqmuiq-eu laer maqngeur-eu law hawrkhawf, maqbyan-a. Maqtsaq jir-eu jeq jav. Aerkhawf, byan jir tsaq jir-eu nar, Miqyaer-euq dawq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yajan yadaef. Arlawq, hae daefzir lafkhoer yawhuiq smr jeq jav de. Tiqghaq-eu daefzir lafkhoer สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ arlawq, smr jeq. Ardanq bae-eu jeq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu heu mae. Miqyaer-anr aqjox siqnya lar la aernar, Miqyaer-euq dawq-anr jan-awr, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-eu arlawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, zaq ngae-aq, sanqbof dzaw ghaq nar gar mr-eu heu, heu-anr Miqyaer taqhuiq mae de. Teumirnae aqdui jir ya taqhuiq-a. Smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, cawq povmawr-eu, cawq povmawr-eu, zaqmiq aqbur deuq-aq khaqdzerzaq-anr danqdzaq-ir-eu, zaqyo li deuq-aq zaqmiqzaq yur-eu, heu Miqyaer-euq gharduq zawr huiq-eu garkawv mae. De, heulof-aer mr-eu heu aqjeq-anr dawqpaeq taq-awr nae mr-eu le. Puq haw mawr haw gar taef-aer la? Dzaw-awr sawr-eu gar taef-aer la? Maqngeur nar zanrtaq khoftaq-anr taef-aer la? Uqshoe aer-eu lof-aer teu maqmuiq laer taef maqngeur-a. Aerlawr khawf, muiqdzaeq dzaeq byan dzaeq dzaeq-eu nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae yamr mae de. Teumirnae iqnan Dirnaq hawr-eu aqyawf-euq ardov bawqbawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw ngae tiqjawr, aqbur aqli garkawv-anr nae khawf tafler-a. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpaeq taq-awr nae sharnoeq-eu tsaq mae. Dzeurlaf ngae jawr-aq arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 33-aq, aqduimaf aqjeq garkawv dzaw le laer, Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-euq garkawv arlawq, ยาโคบและเอสาวคืนดีกัน Uvgar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq-a, tsaqler dzoerler ni gharduq nuikhaq hawr-eu nuinanq nuiyu ya anr-eu mae. ต้องมีความกล้าและความถ่อมในการคืนดี Dzawgeuf nyiq jeq jeq jeq, arnavni muir-eu khawf Miqyaer bitsaq bidzoerler nya-eu mae. แม้ขัดแย้งกันแรง พระเจ้าก็ทำให้เกิดการคืนดีกันได้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, yabif-eu mirnae bif-eu navmaqtser, bifmawf-awr bif-eu-aq muiqdzaeq-eu mae. การให้ด้วยความเต็มใจนั้นดีกว่าการให้เพราะต้องให้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr durni maqngeur-eu, yawqha-anr geurni mr-eu tsaq mae. ทำในสิ่งที่เหมาะสมกับตนดีกว่าทำตามคนอื่น Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, nawr nae Yaqkov laejae-awr Irsaqleqlav dmr dar-awq. จงถอดยาโคบและสวมใส่อิสราเอลทุกๆวัน Dzeurlaf ngaejawr-anr ghawqmya ghaq, haeq heugar Yaqkov hawr-eu Ersawr tsaqler dzoerler-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq baqdanae ghaq zalar mir-a laer ngaq-anr ghawqmya ghaq aernaeq laf-eu guiqlanq huiqma de khoerlof aernaeq laf-eu khawfni dzawgeuf taef-a laer jan ma arlawq. Aerkhawf heujanr-aq, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv laer sher. Dirnaq laer laf-euq pircaq-iq. Heu ngae-aq, Dirnaq aqyawf ardov 10 ghaq jawr-a. Arlawq, aqyawf ardov 10 ghaq jawr-a. Heu ngae keuvni-aq, Beqyaqmiq maqdaef le-a siq. Arlawq, teumirnae 10 ghaq aer-a 11 ghaq nga arlawq. Beqyaqmiq maqdaef le mirnae 11 ghaq jawr-a arlawq. Zawr jawf-eu zawr doer-eu garkawv pyeuflar. Arlawq, teumirnae garkawv heukawv-anr nae aqdui dzawgeuf-eu jeq-anr mae. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aqjeq laer aertaq, 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 6 lafkhoer aer-eu, Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof tiqpov par gui ma, tiq nyiq smr. Aqyawfmaf yawdoer jeq-anr maerjuir juir-euq lof-aer, aqdui khawf maqya juir ni, garkawv heudeuq-aq, aqdui hawgeuf-eu duq pyeuf-eu mae. De teumirnae, maqmuiq-eu jeq mr gar teulof-aer taqmr maqya mr nga laer yadzaw geuf-a. Yawmuiq jeq mr gar-euq teulof mr-eu yawmuiq nga laer aqdui yadzaw geuf-eu mae arlawq. Boftaq nar de khoerjeq dawqtawvluf maqboftaq nya khawf, yaerbof ardeuv taef-aer boftaq-awr nae, maeqnan paw dzaw-ir nya taef-a de, povtser-ir nya taef-a de. Teumirnae, heujawr-anr garkawv aqjeq garkawv-a laer, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-euq garkawv arlawq. Dirnaq, Yaqkov-eu zaqmiq nga. Nar Yaqkov-eu zaqyo heu ngae-a 11 ghaq jawr-awr nae, zaqmiq tiq ghaq jawrle-euq nga arlawq. Haeq ur-ir ma, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย Khoerjeq noeqtaq nya ma laq? Yaqkov bar aqyawf-euq aqghoe Laqbaq naeq-aer caevjawr-ir-awr nae uflar naeq lawr arlawq. Caevkhoeq nae uflar gar Laqbaq nae bi tae mi-awr nae, aerkhawf jatsaq-awr jatsaq-awr ghofle ngae-aq, or, khaqlaq-anr caevdzeur ma laer aernoeq-eu-aq, khaqhmq-anr yatanq puq-ir-a. Khaqhmq khoer-aq aqsurghaq aqyawf ardov Ersawr arlawq. Aqyawf guv-eu mirnae Miqyaer tanqshar ngae Miqyaer dawfle-awr nae arlawq, Miqyaer-anr dawq ghaq arlawq. Miqyaer aqyawf-euq shaqpyaq myav-anr toeqciv-awr nae, huiqghaq ghaqlar ghaqlar yacan-aq laer aertaq. Aqjeq mirnae heulof toeqciv-a laer, ardzaeq-aer caevcoer mirnae maqbi caev-eu gharduq, aqyawf-euq daefzir bi parlar-eu gharduq, aqcawq hawdoer aerdoer dur laf, hawdoer aerdoer dur. Aqcawq Kalizaq-anr aerdoer mae laq? Aerdoer mae. Jirbaq maqdawr nya nga, yakhawq maqdawr nya nga, dawqdoer maqngaeq nya nga, maqmuiq-eu jeq maqmr nya nga laer, Miqyaer nae toeqciv-euq mirnae, maqmuiq-eu jeq maqpar mrnya-eu gar aqcawq aerdoer lar-eu ghae, Yaqkov khawf bi aerdoer mae. Aerkhawf Miqyaer cawba-eu mirnae, Yaqkov arlawq aqyawf ardov-anr tanqpuq-ir ngae aqjeq-a, yawmuiq paq-aer tsaqler dzoerler-awr nae aqyawf ardov-aer naeq-a, nawr jawrgar jawrle ma. Aerkhawf maqjawr-ir-aq. Nar aqyawf ardov naeq-aer maqjawr-ir taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer nae aqyawf aqda-anr nae ba Laqbaq naeq-aer maqcaev jawr-ir ngae, Miqyaer tanqpuq ngae, Beqdeqlar-anr ghoflar ma laer aer-eu khoer maqghof keuv-ir-aq. Beqdeqlar-anr jawr keuv-ir caeq maqjawr keuv-ir ni, Sheqkmq laer kur-eu meuq-eu dawqpae Miqyaer maqjan jawvlaf ni daef-eu tsawrhaq deuq-euq meuq-eu jawr-ir-aq. Aer khoer mae, jawr-ir paq-aer maqghae gar jawr-ir-awr, cawqtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq nae cawqtaf arlawq. Yaerbof aqjox aer la, Jaceuq-eu deuvma 26 deuvzaq 4-anr nae 5-eu lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Ngar maershuir shuir-eu tsawrhaq naeq-aer maqnuir taf-a. Ngar jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq naeq-aer khawf maqgawf ler-aq. Ngar yawdoer jeq mr-eu deuq uiqler-eu gar byae-awr, ngar yawcawv jeq mr-eu deuq naeq-aer dawqnuir maqnuir taf. Haeq Daqbir-aq teunavni nuitsaev-anr nga arlawq, maqtsaq maqdawr maqmuiq maqshawr-eu deuq naeq-aer maqcawq taf laer. Aqjeq mirnae aernar, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 aertaq-euq, maershuir-anr taqtawv ler de. Cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. Tiqkawv lawr tiqpov siq. Maershuir-anr taqtawv ler de. Cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. Haeq teumirnae mae. Jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-eu, cawq paq-aer maqghae gar maqya cawq-eu. Aqjeq mirnae aernar, cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. De teumirnae, aqsurghaq naeq-aer cawqle aqgeu gar jawrle laer yawkhav khav yanr-awq laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. De cawq pov-eu heu khawfni, de, ardanq bae-eu ghaq guiqlanq shar-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq taf haw yawbya yawlaq-anr, yawzaf yawzanr maqngeur, yawbya yawlaq-aer bafmaf-aer nyiq ghaq yawkaq taef-aer maqngeur, bafmaf guiqlanq shar cawqcawq taf haw. Smr jeq tiqjeq-aq, maqtaeq ni dawq taqtaeq. Sanqbof dzaw nar sanqbof dzaw jir. Gar mr dzaq khawf dawr nar ardeuv artiv jav ma nae danlar-euq laer maqdanlar-eu khoer-aq taqtaeq. Oeq tiv tiq tiv, oeq taef tiq taef, aqdir gaq-eu nga laq laer tser mr haw. Aqyawf ngaq-anr aqdir gaq-eu nga laq, ngar aqyawf-anr aqdir gaq-eu ma laq. Tiqkhaer larkhaeq nuinoeq nuilov hawr nuikhanr taef-aer taqbi pyeuf de. Haeq khoernar leq-ir nya, teq-ir nar. Teumirnae, aqdui khoerjeq yawjeq majeq noeqmawr haw ngar aqdir gaq ma laq teu. Kuirkhaeq khaeq-ir ngae, lafcawv cawv-ir ngae, myavbaef baef-ir ngae, naqbawq bawq-ir ngae khawf gaq ma siq laq. Khoerngae keuv khawf gaq ma laer nar, ngaq tiq tiq tiv-anr le keuv nya taef-a. Oermr bar dzaq-eu de. Teumirnae taqtaeq oermr bar dzaq-eu nar, aqbur aqli daef taf yuf taf-eu heu-aq, Miqyaer-euq lafsawq tiqjeq pyeuf-a. Miqyaer-euq aqdui tsawrhaqzaq-anr bifnaeq-eu lafsawq. Teumirnae maqzmq cawv maqzmq jawf nar yawjawf jeq maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr guiqlanq bif-eu tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer laer tiqkawv lof tiqpov par maqtif ni smr. Jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr. Cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรจะอยู่ด้วย Arlawq haeq nymq-mr ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 1-anr nae gui ka ghae ma. Tiqnan keuvlar ngae, Yaqkov-anr bawnaeq-eu Leraq-euq zaqmiq Dirnaq, Kaqnaq mirtsaq-euq zaqmiq aqbur deuq jawr-eu gar dawqdae ghaqler-euq mae. Khoerngae, mirkhanq khoerkhanq-eu dzoeqda Hiqbir tsawrhaq Haqmawr-euq zaqyo Sheqkmq, Dirnaq-anr yamawr ngae, dawq yuf-awr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-euq mae. De, Yaqkov-euq miqzaq maqhuiq ghaq Leraq laer kur-a. Nar, Leraq teu-aq-anr nae daefle-eu zaqyo kof ghaq jawr-a. Hawr nae zaqmiq tiq ghaq Dirnaq laer. Nar teumirnae haeq Dirnaq maqsiq aqjeq mirnae Kaqnaq tsawrhaq aerma, khoergar jawr Sheqkmq meuq-eu tsawrhaq naeq-aer le-eu maqsiq. Tiqdzer dzaq-aer nar, aqyawf-euq maernmr, arlawq khoerjeq aqbur taef jawr mir paq, arlawq maqngeur nar yawbyawq mirnae lawq maqsiq. Haeq aqcawq muiq gar gar, aqcawq byawq gar gar, haeq shir aqcawq khoerdawr gar, khoerdawr gar, khoermuiq gar laer aqyawf maerjir jir-eu mirnae le-euq lawq maqsiq. Ardov deuq aqjeq maqlav nav-eu nga. Aqda deuq taqle laer aqjeq maqaer nga. Aqma deuq lawr. Aerkhawf haeq, Dirnaq aqyawf Miqyaer maqjan deuq jawrgar le-awr nae cawqler ngae, khoermeuq-eu dzoeqda Sheqkmq laer kur-aq, Sheqkmq laer aernar narkhan laer aermawf nga arlawq. Maqsiq, narkhan myavpyawq ciqpyawr nae can maqngeur, narkhan paw ciqpyawr nae can mawrhaw baf. Aqyawf-euq daefzir khoermawr lar arlawq. Maeqshi paw yawbya yawlawq-aer yawmuiq jeq mr tsaeq, narkhan paw yawzanr yawzaf-anr maqtsaq-eu jeq aqjeq mr-aq, jawvlaf ni ghae-eu jeq. Dirnaq-anr dawq-awr yaeqbawq saerlu-aer jan-a, ข่มขืน Dirnaq. Haeq teumirnae mae, aqdui jawr paq-aer maqghae gar maqya jawr-eu, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr maqya cawq ni yayanr-eu arlawq. Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1 jeq laer-a tiq nyiq smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqnoer-a. Dirnaq irkanr jawr-eu laqkhaq maqcaer mirnae, guiqlanq huiq-eu aernar laqkhaq caer-eu aer de, laqkhaq caer-eu jeq pov-eu yanr maqngeur gar pov-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, haeq tsawrcawv-eu maeqbawq nuinoeq bifnaeq lar gar, iqbaxzaq garma-anr aqjav jav-eu arlawq yawdoer jeq maqmr nya-eu tsawrhaq-anr aer doer-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq lar gar yanr de. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย De, dawqdaq deuvma 4 deuvzaq 14-anr nae 15-anr keuvni aer-eu, tsawrcawv deuq-euq cankawv-anr taq urler, tsawrdoer-euq garma-anr taqcan-ir, garma khoerkanr-anr gar jawrjawr-awr, garma khoerkanr-anr taqcan, khoerkanr nae ciqpyawr-awr candzeur ghae-awq. De, maqmuiq-eu garma, maqmuiq-eu cawq, maqmuiq-eu jawrduq-anr gar jawrjawr-awr nae candzeur ghae-awq. Taq urler, taqcawq-ir. Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-euq cawq-aq, yacawv-ir taef-a. De, teumirnae Zaqsiq tsawrganr anr-eu Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae de. Miqyaer-euq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq, arnavni dzawrgawr ma laer aerkhawf haeq-eu mae. Aqdzawq argan pyeuf-eu de. Arnav laf, arnav teq, arnav nyir nga laer maqpoeq maqlawq nga laer aerkhawf Miqyaer-euq dawq-anr jan nar haeq khoer mae. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr zataq-awr nae yawdaef daef-eu de. Teumirnae, haeq Dawqdaq deuvma 13 deuvzaq 20 heu tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, tsawrganr anr-eu deuq naeq-aer can-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq-eu cawq-aq, yacawv-ir taef-a de. Tiqdzerdzaq-anr aernar, Yaqkov sheuqkmq-eu dawqpae jawrler-euq mirnae, Dirnav cawqpaq-aer maqghae tsawrhaq laer cawq-awr, jawrpaq-aer maqghae gar jawrler-euq mirnae, 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 33 maqjeq laer aer-a laer, cawq yawdoer-aq, shaevdzeuf yawmuiq-anr lavcawv-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 14 tiq nyiq smr, nawmaf Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq naeq-aer taqgawq, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu zanrdawq-anr leur-eu jeq aqjox-aer gmler nya-eu, yawshaef hawr-eu yawzanr cawq aqjox-aer cawqtaf nya-eu. Haeq teumirnae aqdui Miqyaer-euq zaq, Miqyaer-euq tsawrhaq naeq-aer yawmuiq yawshawr shawr-aer daef gar aqdui yacawq mae de. Teumirnae ghawqshaq shaq-aer ghae lar paq-aer ghae, nuima tsawqpaf ir paq-aer zawr shaq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf kar-eu. Arlawq, aqjeq laer ya dzawgeuf-a laer, tiq nyiq smr, jawrpaq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawqpaq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq. อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ด้วย Arlawq, teu-aq dzawgeuf-eu ardanqbae-eu jeq. Nymrpov dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ Tiqkawv lof-aer ma de dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiq nyiq smr, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่เป็นความรักแท้ Arlawq, hae, sheuqkmq khoerghaq Dirnaq-anr yaeqbawq saerluf janrnaeq khoer aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. Khoer-aq, shiqshaq nuinoeq, shiqshaq-eu nuilov, shiqshaq-eu nuikhanr taef nga. Khoer-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. Aqdir gaq-eu jeq-aq, khoerlof-aer maqghae ghaq. Dawqdaq, dov-ir sanqbof arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 20 deuvzaq 14 aer-eu, Nawr aqcawq-euq miqzaq yozaq-anr taqbanq taqjoe laer aertaq. De, khoerjeq teu yawqha-euq miqzaq-anr maqngeur nae, aqcawq naeq-aer aqsurghaq naeq-aer banq lawq-awr khawf, banq-awr joe-eu jeq pyeuf mae de. Tiq yawbanq-a, nyiq tanrjoe bae-eu jeq pyeuf-a. Aqjeq mirnae, haer khoerghaq tiqghaq paq-eu miqzaq, tiqghaq paq-eu khaqdzerzaq beu, nawq nae daegeuf-eu teumirnae, nawr mrbanq-eu taef-aer maqngeur-eu tanrjoe bae-eu jeq pyeuf-a. De teumirnae, hae, meuq heu meuq mirkhanq heu khanq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu meuq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirkhanq pyeuf-awr nae jawflaf ni daef gar yamawr-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 28 aer-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, zaqmiq aqbur-anr haw-awr banq mawf joe mawf-eu nuima anr-eu aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima-euq lafkhoer zaqmiq aqbur khoerghaq naeq-aer banq-awr joe ghaq-euq mae. Teumirnae yayan-aq de, iqnan mar ngar dzaeq awq gar nae-aq arlawq, internet paw maqmuiq-eu arbar, maqshawr-eu arbar, haeq teu murjur jur lar-eu, maershuir shuir lar-eu, jaqmyawf myawf lar-eu, shiqshaq-anr lavlur lar-eu, lavlov lar-eu teu, yan de, or, zawr laeq nga, zawr ca nga. Aqjeq mirnae aernar, teu baqdanae maqmuiq-eu jeq, maqshawr-eu jeq, banq-awr joe-eu jeq, banq-awr mr-eu jeq dovlar gar yamawr-eu mae. Haeq khoerjeq yawqghaq navluf-anr haeq heu bisiq nya mawf nya. Aqbur deuq mar ngar dzaeq de, tiqghaq paq maqtsaq-eu lafkhoer, maqshawr-eu lafkhoer, hawlar ngae, toeqciv lar ngae, haeq heulof janr-awq. Tiq, caev-awq. De yan, aqdui Miqyaer-euq zaq, Kalizaq maqngeur-eu deuq lof-aer maqpar ya ghae-a. Yan de, tiqghaq navnav arzaza-aer laer, aqlaf-anr laer toeqciv lar ngae, haer tiqjeq maqghae nga laer nar laer, aqlaf-anr nyaef, nyaef nyaef-aer uqduq nyaef, bafpur nyaef, yan de, ardanq bae ngae nae ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม Uiqlaf tsaftsaf ngae yawmuiq yawshawr khoer laer siqlar taef-a. Aerkhawf yanr, khoerlof law hawr khawfni yanr, aqbur hawr aqli yawkaq arlawq, maqmuiq-eu lafkhoer maqshawr-eu lafkhoer toeqciv lar nga laer nar caev-awq. Caev taef-aer maqghaq ni, maqcaev dzeur nya nar khawf guvkhar le-awq. Maqgeu, taq toeqciv lar, taq nyaeftaeq lar. Haeq heu zaqdeuq-anr jir maeqnaeq de. Heulof yajanr nga laer maqmuiq maqshawr-eu lafkhoer maqgeuf nya. Smr jeq tiqjeq-aq yanr-awq. Heulof ghae-eu tsawrhaq-anr yanr, aqjox heulof-aer anr nga laer gar jawrjawr arlawq. Oeq jeq tiqjeq-aq dawqdzawr mr-awq. Aqyuif aqtsu-anr khoerghaq heulof-aer ngaeqlar, heughaq heulof-aer toeqciv lar, heughaq heulof janrlar laer yawbya yawlawq-aer jav-eu lafkhoer ardzaeq maqbi dzeur ni, sheuqkmq maqya pyeuf-ir ni de, dirnaq maqya dovlar ni de, yaqyan maqngeur nar maqgeuf nya. Arsaq saq hmq-aq, zaqdeuq-anr maeqnaeq, haeq heu arlawq toeqciv lar laer ghae ngae maqshawr, maqmuiq maqshawr-eu lafkhoer toeqciv lar laer ghae ngae, aqjeq jeq yajanr nga laer tiv, nyiq, guv-awq, smr, yanq, oe, dzawr-awq, ngaq, maeq-awq arlawq heu maqtsaq laer. Teumirnae aqduimaf dzawgeuf maqkhmq taq nar maqgeuf nya de. 2 Tirmorseq deuvma 2 deuvzaq 22 lafkhoer tiqkawv lar tiq nyiq smr, nawr zaqguq-euq nuikhanr jav-eu jeq-anr gar jawrjawr-awq. Shawrjaev ni ghae-eu nuima anr-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqshar-eu tsawrhaq deuq naeq-aer, tsaq-awr dawr-eu jeq, jan-eu jeq, gaq-eu jeq hawr-eu tsaqler dzoerler-eu jeq heudeuq-anr laejae-awq. De teumirnae, maqmuiq maqshawr-eu gar gar jawrjawr-awr nae, yawmuiq yawshawr-anr taf-eu jeq-anr ya laejae-a de. Gaq-eu oeq jeq jav, ardanq bae-eu jeq-aq, storges. Arlawq, shiqshaq taf-eu aqyuif aqnyir tiq maernmr, aqdurma paeqzaq mirnae shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq. De gaq-eu jeq haeq-eu gar nae bae-aq, aqyuif aqnyir gaq-eu yawzif nar, lafnyir paw gaq-eu nyiq jeq tiqjeq-anr dov-ir ngae khawf yawmuiq mae. Cawqcawq taf-eu, philia, cawqcawq taf-eu gaq-eu jeq, nuinoeq tiqgar dur-eu cawqcawq-eu jeq khawf yawmuiq-aer cawq nya. De teumirnae shiqshaq taf-eu jeq gaqnya, cawqcawq taf-eu gaqnya nar, smq tiv tiqtiv-anr aqbur aqli nar, eros, arlawq, eros gaq-eu jeq khawf gaqnya, gaqnya mae. Aerkhawf hae, teumirnae irkanr paw yawqha-euq aqyuif aqnyir maernmr dmrma, yawqha cawq naeq-aer cawq maqcawq nya nar mar ngar dzaeq, yawqghaq ghaq-aer yanr haeq heugar aqbur aqli garkawv-anr tafler-awr nae maqcawq nya, maqzif ni maqshawr-eu jeq dovlar gar. Aerkhawf gaq-eu huiqdzaeq dzaeq tiqjeq-aq, Miqyaer gaq-eu jeq, aqkaqdae gaq-eu jeq nae, heu Miqyaer gaq-eu jeq uvlar-awr nae, zawqjir gaq-eu jeq khawf byanlar, cawqcawq-eu gaq-eu jeq khawf byanlar, aqbur aqli miqsawr yozaq gaq-eu jeq khawf byanlar de. Teumirnae hae gaq-eu heu aqbur aqli gaq-eu jeq taef-aer maqya bipyeuf-ir-a. Shiqshaq nuikhanr taef-aer maqya bipyeuf-ir-a. De shiqshaq-eu haeqgar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par-aer ma arlawq, dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ De teumirnae haeq heu gaq-eu jeq heu aqdir gaq-eu jeq nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awr nae aqyuif aqnyir dmrma gaqnya, cawqdeuq-anr khawf gaqnya nga laq laer, khoergar nae khawf siqlar-eu mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 3-anr nae gui ka ghae ma. Sheuqkmq-eu nuima-aq, Yaqkov-euq zaqmiq Dirnaq-anr mawf duidui ler taq-awr, zaqmiq aqbur zaqguq khoerghaq-anr gaq-eu mirnae, nuima sarlar paq-aer ghae-eu dawq nanqyuni ngaeqnaeq-eu mae. Taqgeur siqsher. Yawmuiq dur mir-a heu beu. Aerkhawf aqdir gaq-eu jeq mae laf. Dawqmuiq ngaeq-awr nae gaq-awr nae cawqtaf-euq mae laf, oermr bar ghaq mae laf. Oermr maqbar. Haeq heu mae de, maqmuiq-eu jeq janrlar-eu tsawrhaq, or gaqma de laer shawr tsur-awr nae, yawdoer janr-euq khoer yawdoer maqgeuf ni gaq-eu mirnae janr le laer, haeq heu jaqmyawf dovlar mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq nuikhanr, aqyawf-euq nuilov, aqyawf mr ghae ghaq-anr nae hawni-euq gaq-eu laer aerlar-eu teu maqtsaq arlawq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a laer uqshoe aer ma arlawq. Deuvzaq oeq, khoermirnae sheuqkmq aqyawf-euq aqda Haqmor-anr ngaeqcawq-awr aer-eu, Ngar zaqmiq aqbur zaqguq heughaq-anr bisheuq naeqlaf-awq. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-euq zaqmiq maqshawr ni bipyeuf-ir-euq garkawv yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqyo deuq daega-anr aqyawf-euq jeqzaq bo-ir jir-euq mirnae, zaqyo khoerdeuq maqghoflar-euq khoerkeuvni, Yaqkov ciqcurni jawr-euq mae. Hae, Sheqkmq nga laer mae, aqyawf aqda-anr sharler nga, ngaeqcawq-ir naeqlaf laer. Nar garkawv heu, arlawq, Dirnaq yaeqbawq-anr bijanr-euq Yaqkov yagaq-eu nga. Aerkhawf, tiqjeq maqjanr ni aqyawf-euq aqli ba jeqzaq bo-ir gar maqghoflar-euq khoerkeuvni tiqjeq maqjanr ni sarsuq ni ciqcurni jawr-eu mae laer aertaq-euq arlawq. Hae, heugar de, maqsiq aqdui lawnmr aqjox ya. Nuima paer mae laer khawf maqaer-a le. Nuima paer paq-aer ghae ngae nuima paer-eu jir ya paer nya de. Gaq ma laer bisiq teu-aq nuima ya paer nya. Aerkhawf nuima paer-eu baqdanae iqbax yamr-eu laer maqngeur de. Yawtsaq jeq bidov larni maeqhu paw par gui-eu ma deuvzaq khof. Khoerngae, Sheqkmq-euq aqda Haqmor Yaqkov jawrgar ir-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqcawq-ir-euq mae. Khoerngae, Yaqkov-euq zaqyo deuq garkawv khoer yagaq-awr, daeyar-anr nae ghoflar-euq mae. Aqyawfmaf nuima cawv-awr nuima paer duidui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Sheqkmq maqmr khmq-eu jeq mr-awr, Yaqkov-euq zaqmiq naeq-aer yuf-euq mae. Khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr daq ga-eu jeq mrnaeq-euq mae. Yaqkov navmaqtser Dirnaq-anr gaq-eu-aq, aqyawf-euq aqmanr deuq ardov deuq nga laer parmawr lar arlawq. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf aqjeq-aq nuima cawv-eu arlawq, Dirnaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, yabi dov mawf-eu Dirnaq-anr noeqkeuv-awr, aerkhawf nuima paer-eu, nuima paer-eu nar khoerdeuq ngaq-euq dmrma-anr, ngaq-euq aqnyir-anr heulof-aer aqjeq ghae janr nga laer arlawq, deuvzaq yaef-anr nae. Khoerngae, Haqmor aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq zaqyo Sheqkmq nawq-euq zaqmiq-anr mawf duidui ler-euq mirnae, aqyawf-anr bi danqdzaq lar-awq. Aqdui-euq yawkaq oermr bi bar dzaq kar-eu. Nawmaf-euq zaqmiq deuq ngamaf-anr bi danqdzaq lar-awr, ngamaf-euq zaqmiq deuq-anr nawmaf sheuqdanq dzaq-awq. Arlawq, nymr pov hae, Haqmor Sheqkmq-eu aqda Yaqkov-anr aernaeq-eu arlawq, aqkar nar, ngaq ha-euq zaqmiq nawq ha-anr bi danqdzaq ler-awr, nawq ha-euq zaqmiq ngaq ha sheuqgeuf nyani laer paraer-eu deuvzaq tser-anr nae. Khoernar, ngamaf naeq-aer jawr-awq. Ngamaf-euq mirtsaq nawmaf-euq maeqshi jav-eu nar, nawmaf mrdzaq khawf dawr-awr, jeqgaq jeqka mr-awr, mirtsaq khawf nawmaf-euq bipyeuf lar-awq. Khoernar, Sheqkmq Dirnaq-euq aqda hawr-eu aqmanr aqda deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-anr haw-awr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngar nawmaf kharaer-eu jeq bifnaeq ma. Zaqmiq aqbur zaqguq heughaq ngaq-anr anaeq laf-awr bi danqdzaq lar-eu ngeur nar, ngaq-anr miqshuif-eu arpoeq hawr-eu lafsawq yawkhav-aer sharpoeq-awq. Ngar nawmaf kharaer-eu lof-aer bifnaeq ma. Yawmuiq-eu dur nya. Aerkhawf aqjeq laer aermawf nga. Ngar nawq-euq bu zeur ma. Tsawrhaq teu anq-anr zeur-eu gharduq maeq laf? Maqngeur-a. Arlawq, aqyawf gaqnya laer aer-eu khoer-aq, aqyawf pyur jav ma, aqyawf janrnya ma laer noeq-eu nar, arsaq saqlar ngae-aq, irnov parmawr lar mae de. Aqyawf ha paeqzaq, arlawq, Yaqkov paeqzaq-anr aqjox-aer shuvgeuf-eu ya aer lef nar, muir-eu ghaq naef saqdaq nga. Miqyaer nae Aqbyaqhaq Yaqkov ircav, Miqyaer nae Aqbyaqhaq irtsav Yaqkov-anr zmq-eu laer laeqhmq taq-eu khoer tsuif lav tsaev-awr nae, Miqyaer nae-euq laeqhmq taq-eu arpyar khoer maqbi pyeufler-eu gharduq arlawq. Teumirnae, haeq heu mae, yanr-de, aqjeq mirnae, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่นั้นไม่ใช่เป็นความรักแท้ arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 16 aer-eu, mirtsaq-euq khoertav kharjav-eu yawqjeq navluf, shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr-eu daefzir-euq lafkhoer nuima huiq-eu heudeuq-aq, Aqda Miqyaer-anr nae dovle-euq maqngeur-a. Mirtsaq-anr nae dovlar-euq mae. De, nuikhanr khar noeq khar lov lof-aer mr-eu nuima huiq-eu lafkhoer pyur bifnaeq nya. Kharshar mawf-eu shar-aq, arpoeq kharshar-eu lof-aer bifnaeq ma laer nuima huiq-eu aqyawf nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, shiqshaq-eu nuikhanr aqyawf mr-eu laer ghae-eu khoer-aq, aqjeq mrbanq la laer aernar, Miqyaer nae tsawrhaqzaq, zaqmiqzaq, zaqyo aqli, zaqmiq aqbur, miqsawr yozaq-eu gharduq bae ngae nae aqjox-aer baetaq nga. Ardanqbae deuvma 2 deuvzaq 23 nae 25-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Khoerngae, Aqdaq aer-eu, Heu-aq, ngaq-euq shaqyoeq-anr nae dovle-euq shaqyoeq, ngaq-euq shaqjir-anr nae dovle-euq shaqjir mae. Khoermirnae, zaqyo aqli-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr ghawq-ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer gawq-ir-eu lafkhoer, nyiq ghaq luf tiqshiq tiqshaq taef-aer pyeuflar taef-a. Khoerngae, zaqyo aqli hawr-eu zaqmiq aqbur, aqnyaf dzerzaq nyiq ghaq luf mawrdo nermyawvni jawr-eu khawf, aqyawfnyaf shafdawr-eu jeq maqjav. Haeq heu mae. Miqyaer-euq ardeuv artiv-aq aqjeq nga. Khaqdzerzaq yawqha-euq shaqyoeq bifpeuq, yawqha-euq shaqjir bifpeuq, arlawq, nuigaq khoer daefzir lawrnaeq peuq khoernar aqjeq nga. Yawqha-euq aqda-anr nae ghawq-ir-awr nae, aqda-or laer arner ner-awr nae tanqshar ler maqngeur-eu, aqda-anr nae ghawq-ir-awr nae, nyiq ghaq haeq heu nga. Tiqshiq tiqshaq yuftaf jawrtaf-eu khoerngae hawr taef-aer lekeuv-awr nae, khoerngae tiqjawr-aq, miqsawr yozaq yawkaq shafdawr-eu jeq maqjav. Arlawq, shafdawr-eu jeq maqjav. Aerkhawf haeq heu, Sheqkmq nae Dirnaq-anr janr-eu heu, heugar tsaq mae laf? Maqtsaq. Shafdawr-eu jeq, daqga par ghae jeq, yarkhaq ja, yarkhaq dar-eu jeq dovlar taq-awr jav. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae miqsawr yozaq zawqjir tiq-eu garkawv-anr tafler-awr nae Miqyaer-euq nuima tsaq-eu gar maqtsaq-eu mirnae, maqpae ler-eu mirnae, cawqpov-eu arlawq, ardanqbae-eu jeq-aq, zaqyo aqli ghaq nuikhanr shir-eu nuima tsaq-eu yageuf mae. Aerkhawf zaqyo aqli taef-aer maqngeur-eu, zaqmiq aqbur ghaq, haeq heu kawv-anr zaqmiq aqbur nuikhanr shir mae laf? Nuikhanr maqshir-a. Yaeqbawq saerlu-aer bidawq-awr, yaeqbawq saerlu-aer bijanr-a. Khoertaef-aer maqngeur-eu, aqma aqda, aqma aqda aer-eu-aq, aqli ghaq-euq aqma aqda taef-aer maqngeur-eu, aqbur ghaq-euq aqma aqda, haeq ardeuv artiv teu-anr maqtsaq nar, aqyuif aqnyir deuq, haeq Dirnaq-eu ardov deuq, aqjeq-a laer, nuima cawv-awr nuima paer-eu mae laer aertaq. Nar huiqdzaeq dzaeq-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq yapyeuf-a de. Haeq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq haeq heu mae. Aqli gharduq aqbur laeqhmq taq, aqbur gharduq aqli laeqhmq taq-eu, yaeqbawq saerlu-aer aryamq maqtsaq lar-eu gar, ardeuv artiv maqtsaq gar janr-euq teu-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. Aqjeq pyeuf-a laer, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 18 arlawq aer-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu jeq-anr caevdzeur-awq. Tsawrhaqzaq nae kharmr-euq iqbax-aq, mawrdo-euq lafnyir paw mr-eu mae. Aerkhawf, maqtsaq-eu lafkhoer banq-awr joe-eu-aq, yawqha-euq mawrdo-anr mrbanq-eu mae. De, aqbur aqli garkawv heu laeq-ir nar, aqcawq-anr yawqjeq yawq-anr mrlaeq-eu navmaqtser, yawqha-euq mawrdo-anr laeq-eu jeq pyeuf mae. Yawqha mawrdo-anr mrlaeq nar mar ngar dzaeq, aqcawq-anr mar ngar dzaeq maqmr laeq paq nga laf arlawq. De teumirnae, haeq aqbur aqli heu garkawv-anr tafler nae Miqyaer-euq dawqsawr maeqnaeq laf-a de, yawshawr shawr-aer yadaef-a laer teumirnae, zanrdawq khofdawq 10 dawq lafkhoer nae shif dawq tiqdawq-anr taqbanq taqjoe laer. Haeq heugar Sheqkmq de mrlaeq-eu heu-aq, zanrdawq khofdawq 10 dawq lof mrlaeq luf gar yamawr-a. Ardanqbae-eu dawq-aq, Miqyaer-anr, Miqyaer laer maqsawr. Tanqpanq aqma mawrkawr aerma, khar noeq khar dov teu-aq tanqpanq aqma mawrkawr nga. Aerma, Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu maqbaw jawrnan, lanqdawq janrdan maqtawq. Aqma aqda-anr yawzeu maqbaw-eu haeq hawsher. Nar tsawrhaq-anr saef-eu jeq dovlar nae irnov yamawr ngae, nar banq-awr joe-eu jeq. Khoertaf nar jaqmyawf myawf-eu jeq dovlar arlawq. Khoertaf nar aqjeq nga. Dirnaq-eu ardov deuq nae Sheqkmq meuq-eu mrmyawq khawf deuvgeuf gar yamawr-a arlawq. Teumirnae, Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf, nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ De. Smrkhoeq-eu maeqnan jaqmyawf caw-a laer aer-eu, smrkhoeq khoeq-anr nae jaqmyawf myawf-awr nae tsaqlar nya mae laq? Yawqha mrlaeq-eu khoer aqcawq-anr daeqlaef nae garkawv tsaqler nya mae laq? De, iqbax tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq caw-a yaqyanr-a. De, maqtsaq-eu tiqjeq-eu maeqnan maqtsaq-eu yawqjeq yawqmr baqdanae maqtsaq-eu jeq maqdov lar nya. Haeq heu nymq mr nae yawluiv deuv-aer ya aer nar, Sheqkmq nae mr-eu khoer-aq maqtsaq. Dirnaq-anr yaeqbawq saerlu janr-eu. Aerkhawf, aqyawf-euq ardov bawqbawq nae Sheqkmq meuq-anr jawr-eu khoer, aqli deuq-anr bawkhov maeqdzaq bi yaeq-awr smq nan tiqnan-anr saefdzae jir-euq khoer khawf maqtsaq arlawq. Teumirnae, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya laer arlawq. Sheqkmq-eu yawlaeq aqjeq jeq la laer aernar, nuigaq maqngeur-eu nuikhanr uqsoe aer-eu luf arlawq. Nuinoeq nuilov nuikhanr jawr nae yaeqbawq saerlu-aer mae. Nuinanq nuiyu maqngeur-a, nuima huiq-eu lafkhoer armyavni shar le bif nya. Tsawrhaq-anr zeur nya-eu lof-aer, nuijan maqngeur-eu nuijeq, aqyawf ha bawkhov maeqdzaq yaeqlar maeq de. Aerkhawf nuijan baqdanae maqngeur-a. Yaqkov-euq paeqzaq-anr shuvgeuf jir-eu, sheuqgeuf jir-eu, aqyawfmaf jav-eu jeq yurgeuf-eu laer, Dirnaq-euq garkawv nyaefsuf-eu, nyaefbyov-eu, lavmyav-eu laer, oeq jeq tiqjeq-aq, yawbya maqngeur-eu yawzanr arlawq. Dirnaq-anr yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-eu, yawmuiq maqngeur-eu yawdoer arlawq. Yawmuiq muiq-aer maqngeur-eu yawdoer jeq ghawqmyani dovlar-euq mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 19 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, yawqha yawqha lafpov taqpov khof, aerkhawf Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq gar ma. Ngar janrkhof naeq ma. Haeqgar yawshuir shuir-aer lafov taef-aer boftaq-euq teugar tiqkawv lof tiqpov par guima tiq nyiq smr, lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq gar ma. Ngar janrkhof naeq ma. De, การแก้แค้นเป็นหน้าที่ของเรา เราจะแก้คืนให้เจ้า Teumirnae, aqdui-anr nuima janrnar naeqlaf-eu, janr mrlaeq naeqlaf-eu heugar de, yawqha-euq nuikhanr yawqha nuinoeq geuf-awr nae janrkhof-eu, lafpov povkhof-eu laer taqghae laer aertaq arlawq. Miqyaer dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aer-eu, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq-eu tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Nuima zawr narlar nya khoerjeq tiqpov navnav yagaq-a. Arlawq, Kalizaq maqngeur-eu deuq saqlaq-awr, nawmaf Kalizaq teudeuq mae, cawqtaf doer dzaeq-eu laer aer-a le. Aqjeq mirnae aernar, haeq heu kharngeur-eu jeq, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser doer-awr, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser yawf-awr, Kalizaq maqngeur-eu deuq navmaqtser myawflar shuirlar, iqdaeq iqcaeq jav nga jeq. Teumirnae, haeq heu Miqyaer-euq zaq yayan deuq, haeq heu Yaqkov-euq zaqdeuq lawr, Dirnaq-euq ardov deuq, aqyawfmaf mr-eu baqda mirnae jawrlawr jawrlawr, sarkir maqpar kamq nya. Arlawq, sarkir maqpar muiqni pyeuf-ir shaw-a. Arlawq, Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 12 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, tsawrhaqzaq-euq gharduq tsaq-eu gar dur-eu garma tiq kanr jav-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu gar saqler-eu garma mae. Arlawq, aqjox-aer shir-eu gar saqler la laer, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 34 deuvzaq 13-anr nae gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Sheqkmq aqyawfmaf-euq dmrma Dirnaq-anr maqshawr ni bipyeuf-ir-euq mirnae, Yaqkov-euq zaqyo deuq Haqmor hawr-eu Sheqkmq aqnyaf dazaq-anr maershuir shuir-eu dawq ngaeqnaeq-euq mae. Aqyawfmaf aqyawfnyaf daqzaq-anr aernaeq-eu, Ngaq ha maernmr-euq dmrma heughaq bawkhov maeqdzaq maqyaeq-eu tsawrhaq-anr maqbi danqdzaq-ir nya. Khoerlof-aer bi danqdzaq-ir nar, ngamaf-euq gharduq shafdawr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nawmaf-euq tsawrhaq ngamaf lof-aer pyeuflar-awr, zaqyo aqli deuq dawqtawvluf bawkhov maeqdzaq yaeq jir-awr nae taef-aer, ngamaf nawmaf aer-eu lof-aer geuf ma. Arlawq, Dirnaq-euq ardov bawqbawq Haqmor hawr-eu Sheqkmq-anr jaqmyawf myawf nga, maeqshuir shuir nga. Aqjeq laer shuir naeq nga. Or, ngamaf-euq zaqmiq bi danqdzaq lar nya. Ircuf ya shawr-a de, khoerngae ircuf shawr maqngeur nga. Bawkhov maeqdzaq yaeq nga. Arlawq, bawkhov maeqdzaq yaeq nar, haer yawmuiq-eu dur mya teu arlawq. Yawmuiq-eu dur mae. Aerkhawf, aqdir bi janlar ni maqngeur-eu maeqshuir shuir ghaq taef-aer mya lar. Tiqdzerdzaq parya aernar, Sheqkmq hawr Haqmor aqyawfnyaf daqzaq khawfni aqdir janlar maqngeur-eu, Dirnaq ya sheuqgeuf ni laer noeqtmq-awr nae, tiq ghaq tirghaq maeqshuir shuir-eu jaqmyawf myawf-eu jeq jav-euq mae arlawq. Deuvzaq 16-anr nae gui ghae ma. Khoerlof-aer janr nar, ngamaf-euq zaqmiq nawmaf-anr bi danqdzaq lar-awr, ngamaf khawf nawmaf-euq zaqmiq sheuqdanq dzaq taef-a. Khoernar, aqdui tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, ngamaf nawmaf naeq-aer jawrtaf taef-a. Aerkhawf, ngamaf nae aer-euq gar nawmaf maqgeuf coer-aer, bawkhov maeqdzaq maqyaeq nar, ngamaf-euq zaqmiq heughaq sheuq-awr dov-ir ma. Khoerngae, Haqmor hawr-eu Haqmor-euq zaqyo Sheqkmq, aqha maernmr-euq dawq-anr nuima tsaq-eu mae. Khoermirnae, aqli zaqguq khoerghaq Yaqkov-euq zaqmiq-anr mawf duidui ler taq-euq mirnae, nyinaq nyinaq-aer maqjawr ni aer-euq lof-aer mr-euq mae. Sheqkmq-aq, aqyawf-euq aqda-euq nymrkhanq-euq lafkhoer nae aqcawq navmaqtser taqhuiq paq-aer ghae-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Arlawq, aqcawq navmaqtser yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu ghaq khawfni, heulof-aer doer mar-iq nuideuq mar ngar dzaeq arnav par doer, arnav par dzaq paq nya. Arlawq, de tiq ghaq tirghaq maeqshuir shuir jaqmyawf myawf-eu dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr mae. Maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ De, uqshoe Sheqkmq nae mr-euq yawlaeq aer-eu ma. Nymrpov-aq, Yaqkov nymrjir-euq yawlaeq-anr haw ma. Ardanq bae jeq aqjeq-a, Miqyaer maqaer keuv taq. De, ardanq bae sanqbof deuvma 34 dawqtawvluf tiqgar-iq Miqyaer laer tiqpov taef-aer khawf maqaer keuv taq. Teumirnae Miqyaer-anr dawqpaeq maqtaq ni aqjeq-anr dawqpaeq taq-eu jeq nga. Yawqha yawqha, yawqjeq yawq-anr, pyurshuir myawqganq-anr lawr maqsiq heugar, jeqzaq ya cu gar lawr maqsiq aqjeq-anr taqhuiq taq-eu lawr. Aerkhawf Miqyaer-anr maqngeur nga. Nyiq jeq tiqjeq, jaqmyawf maeqshuir shuir-euq mae. Arlawq, hae, bawkhov maeqdzaq yaeq-awq, Dirnaq bi danqdzaq le ma laer, heulof-aer aermawf-eu mae laq, heulof-aer aermawf-eu maqngeur-a laer aqduimaf siqnya ma. Arlawq, yawmuiq jeq zmq-awr yawdoer jeq mr-euq mae. Yawmuiq jeq khoer-aq, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu teu-aq yawshawr jeq pyeuf-a. Yawmuiq taef maqngeur, yawmuiq yawshawr jeq pyeuf-eu khoer, khoer yur-awr nae jaqmyawf myawf-ir-eu maeqshuir shuir-eu. Yanr-de, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq, Kalizaq aqbur-anr sheuqmawf mirnae Kalizaq geuflar ma laer, Kalizaq geuflar zawr kawr-aq, jancoer paq ghae mae laq? Taq taeq de. De, teumirnae, haeq heu mae, yawmuiq jeq yawshawr jeq zmq-awr nae maqmuiq-eu jeq geuf laer ghae-eu aer ma. Nyiq pyawqluf, kakhof-eu jeq zani mr. Hae, bawkhov maeqdzaq yaeq nar Miqyaer zaq pyeuflar mae. Miqyaer zaq pyeuflar-eu teu bawkhov maeqdzaq yaeq-eu mirnae laf laq? Mr-eu shar mirnae kakhof-eu jeq za laf laq? Maqngeur-a. Jan-eu mirnae, arlawq, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq za, kakhof-eu jeq za-eu mirnae mrdov laf-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf haeq heu-aq, aer ma, nawr bawkhov maeqdzaq yaeq nar kakhof-eu jeq za mae laer aer-eu lof-aer dur-eu mirnae yayanr-a de. Ircuf shawr-eu mirnae taef-aer, uqduq tanqnymr ir-eu mirnae taef-aer, aqma aqda Kalizaq mir taef-aer taef-aer kakhof-eu jeq za-eu maqngeur. Nawr, ngar, aqdui yawqha yawqha Miqyaer-anr yajan-a. Arlawq, Yaqkov nymrjir yawlaeq ngaq jeq tiqjeq jeq nga aernar, zanrdawq khofdawq mrbanq mae. Garkawv heukawv, zanrdawq khofdawq tserdawq luf mrbanq-eu gar yamawr-a. Sheqkmq paeqzaq taef-aer maqngeur de, Yaqkov paeqzaq khawf, Sheqkmq-euq dzoeqdav Sheqkmq, meuq khawf Sheqkmq laer kur-awr, Dirnaq-anr yaeqbawq-aer janr khoerghaq khawf aqjeq laer kur-a laer, Sheqkmq, meuq khoermeuq Sheqkmq-eu maeqnan kurcawq-euq jeq ngaq laf maqngeur nar, Sheqkmq tsawrmyanr meuq khoermeuq-eu maeqnan kurcawq-euq jeq ngaq laf. Ghawqmya ghaq aer-eu-aq, Sheqkmq teughaq meuq khoermeuq-eu tsawrmyanr maeqnan kurcawq-eu taef-a laer aertaq-euq mae. Haeq khoer mrlaeq-eu taef maqngeur, Yaqkov paeqzaq khawf mrlaeq-eu gar mawrlar mae. Sheqkmq paeqzaq Sheqkmq maqtsaq-eu jeq mr mae. Aerlaw hawrkhawf, Yaqkov paeqzaq jir maqtsaq-eu jeq mr-eu gar yamawr-eu mae arlawq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 7-anr keuvni tiq nyiq smr, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'be Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpaeq taq taq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Yawqha yawqha tsawrganr anr-eu ma laer taqnoeq. Ya'be Miqyaer-anr guv-awr yawdoer jeq-anr gar jawr jawr. Maqsiq khoer, Dirnaq yaeqbawq saerlu-aer bi janr-eu khoer, heulof maqjanr mar-iq aqjox janr nmr mae. Maqsiq, haeq teu mae, Miqyaer-anr yashar pov. Yaqkov Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Miqyaer-or, aqjox yajanr nga, aqjox janr nmr ngaq nga, nawr aqjox bi janr mawf-eu nya laer, Miqyaer-anr narhaq lawnmr-aq, Miqyaer maeqnaeq dur laf. Maeqnaeq taef-a. De, nawr tiqghaq navnav yaeqbawq-aer janrlar gar yaeqbawq-aer janrkhof-eu teu maqtsaq-a. Aqjox janr bi janr le le aernar, haer Miqyaer aqjox aerlar-awr nae, Miqyaer aqjox aerlar, aqjox paqsiq nya la aernar, Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq taq gar, Miqyaer-anr guiqlanq yashar, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq-anr ya narhaq-euq mae. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21 tiq nyiq smr, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Tiqpov siq, yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Yawdoer jeq janrlar nga laer, yawdoer jeq janrkhof naeq-eu, maqtsaq-eu jeq janrlar nga laer, maqtsaq-eu jeq janrkhof naeq-eu khoer tsaq mae laq? Maqtsaq-a. Maqtsaq-eu khoer maqtsaq lar nya. Arlawq, maqtsaq-eu khoer tiqbymr laeqcaeq, nyiq bymr laeq-ir-aq, tiqghaq taef-aer laeqcaeq, nyiq ghaq luf, tiqpyawq taef-aer laeqcaeq, nyiq pyawq luf laeq-ir-aq. Teumirnae maqsiq, nawr yaeqbawq saerlu-aer bi janr taq-euq nuima nar-eu nuima cawv-eu lafpov pov khof naeq janrkhof naeq mawf-eu jeq javle laq? Maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya laer taqngaeq de. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Aqjox janr nmr ghaq nga, aqjox yajanr nga laer Miqyaer maeqnaeq laf taef-a. Teumirnae teughaq dzawgeuf-eu jeq smr jeq tiqjeq, nymrpov-aq dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-aq de, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำจะมานำ Tiqkawv lof paq-aer ma tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำจะมานำ Haeq yawluiv luiv-aer ya aer nar, aqda Yaqkov aqda maqda-euq mirnae, yaeqbawq-aer noeq yaeqbawq-aer mr-eu aqyawf-euq zaqyo aqda dalar-awr nae dalaeq-euq mae. Teumirnae yaerbof arlawq khoerjeq Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 5-eu lafkhoer aer-eu, khoerngae Yaqkov aqyawf-euq zaqmiq maqshawr ni bipyeuf ir-euq garkawv yagaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq zaqyo deuq daega-anr aqyawf-euq jeqzaq bo-ir jir-euq mirnae, zaqyo khoerdeuq maqghof lar-eu khoerkeuvni Yaqkov ciqcurni jawr-euq mae. Arlawq, gardzaq garkawv dovlar ngae nyiq jeq smr jeq janrnya. Tiq, tsawqpuq lar tsawqpav lar-awr nae caeqle-eu deuvle-eu. Nyiq, caevbyov. Smr, khavle taq-eu nae jawr-eu. Yaqkov aqgeu jeq jeq nya. Khavle taq-eu nae jawr-eu, ciqcurni khavle taq-awr nae noeq maqdov ni. Arlawq, haeq heu lur ghae ngae tiqjawr tsawrguv-ir taef-a, zanqler taef-a. Aerlawq hawrkhawf ni, tiqkhaeq larkhaeq, tiqpeu nyiq peu taef-aer khavle taq-awr nae jawr-eu gar aer-eu jeq mae laq? Maqngeur. Aqjeq mirnae aernar, garkawv dovlar-awr arma jeq zaq bof-ir khoer-aq, arnan arnan-anr nae yacan khoer ghoflar ngae keuvni tiqjeq maqjanr ni ciqcurni jawr. Aqyawf aqda pyeuf-eu ghaq, aqda barcaeq, tiqjeqpaq janrcaeq, turlar-awr nae maqtsaq-eu jeq lavtsaq-eu caeq. Aqyawf maqjanr-euq mirnae arsaq saqlar ngae-aq, uqshoe aer-eu lof-aer maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq aqyawf-euq zaqyo deuq mr-eu laer laejae-euq mae arlawq. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, tsawrhaq tiq ghaq yawmuiq jeq mr-eu tsaq mae laer siqnya-eu khawf maqmr nar, khoer-aq, aqyawf-euq gharduq iqbax mae. Daeqhaer heu-aq, Yaqkov ghaq baq-eu tiqjeq pyeuf mae. Yaqkov hawr Irsaqleqlav aer ngae aqgeu ghaq dmluf-eu jeq nya heu ngae. Haer Yaqkov laer kur ngae keuv-a, Yaqkov laer dmluf-eu mirnae, Yaqkov arlawq khavler-eu mirnae, Irsaqleqlav pyeuflar-eu nmr-aq, Miqyaer-or, aqjox yajanr la, aqjox janr nmr ghaq nga, aqjox haw-eu tsaq la, aqjox sharnoeq-eu ghaq la laer Miqyaer-anr sharpov caeq. Aqyawf mrpar ghae jeq maqmr-a. Mrpar ghae jeq aqjeq aqjeq yamr la aernar, haer Miqyaer kur-eu lawr, Miqyaer ghoe-eu lawr, Miqyaer dawqpae taq-eu lawr, aqjox janr taq nga laer Miqyaer zaqsiq zanqganr shar-eu lawr. Aerkhawf Yaqkov khoerlof maqmr-a arlawq. Aqyawf maqsheuq ghae-a. Yaerbof lafkhoer mrpaq-aer ghae-eu ghaq maqmr-euq Aqdaq, arlawq, Aqdaq Erbav-anr sheuqghae caeq, maeqcaeq, gheunaq caeq maqgheu naq-eu mirnae, Eqdeq yarkmr-anr arsiq dzaq-awr nae tsawrhaqzaq naef Saqdaq nae maershuir bishuir tawv-awr nae ya coq-ir-euq mae arlawq. Erlir laer kur-eu pirma tiq ghaq, aqyawf-aq yawshawr yawdawr tiq ghaq jeq nga hawngae, aerkhawf aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq daefjawf daefcawv taq-awr nae, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq yawmuiq-aer maqya shir-a, paeqzaq maqzaq-aer. Nar aqyawf nae huiqlar-euq aqyawf nae cu huiq-eu ghaq Saqmeuqlav laer kur-a. Saqmeuqlav Erlir-anr dzawgeuf mae, hawgeuf mae, khoerlof maqya janr nga laer hawgeuf-eu caeq, maqhawgeuf law hawr ngaq laer siqlar ngae-aq, aqyawf-euq zaqyo nyiq ghaq ghae daefcawv-aq. Khoertaef-aer maqngeur-eu Daqbir, Daqbir yawqdzer yawq-anr nae yawqjeq yawq-aq zawr nya mae. Aerlaw hawrkhawf aqyawf-euq zaq, arlawq, maqhuiq maqnyir-euq zaqdeuq yaeqbawq saerlu-aer มีการข่มขืน arlawq, gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar. Hawr-eu hae Yaqkov, arlawq, gardzaq garkawv heu dovlar-eu heu, maqmuiq-eu garkawv, maqtsaq-eu garkawv, maqshawr-eu garkawv heu lavtsaq paq ghae-eu, yawmuiq mqpaq-aer gardzaq garkawv shawq paq ghae-eu aqyawf maqmr ni, arlawq, aqjeq pyeuflar nga laer hawghae ma, arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 20-anr nae, khoernar, Haqmor hawr-eu aqyawf-euq zaqyo Sheqkmq, aqyawfmaf-euq meuq-euq lanrkhaeq-anr oe-awr, aqyawfmaf-euq meuq-euq tsawrhaq deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq heudeuq-aq, aqdui naeq-aer tsaqler dzoerler-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr aqduimaf-euq mirtsaq-euq lafkhoer bijawr-awr, jeqgaf jeqka bimr dzaq-awq. Aqdui-euq mirkhanq yawqjeq mirnae, aqyawfmaf-euq gharduq khawf jawrkhar zaganq mae. Aqdui aqyawfmaf-euq zaqmiq deuq sheuqdanq dzaq-awr, aqdui-euq zaqmiq deuq khawf aqyawfmaf-anr bi danqdzaq-ir kar-eu. Aerkhawf, aqyawfmaf bawkhov maeqdzaq yaeq-eu lof-aer, aqduimaf zaqyo aqli deuq yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yaeq-awr nae taef-aer, aqyawfmaf aqdui naeq-aer jawrtaf-awr, tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuflar nya-eu mae. Heu-aq, Haqmor hawr-eu Sheqkmq aqyawf mirkhanqzaq-anr haeqgar meuq-eu lanrkhaeq nar arhu arnan-aq, dzoerduq nga. ที่ประชุม arlawq, meuq-eu urler naeq-aer lanrkhaeq-eu gar bawqdzaq duq nuirmanq taq-awr nae, yarkhaq ja-eu yarkhaq dar-eu, bawqdzaq-eu garkawv ja sawr-eu teugar ja nga arlawq. Deuvzaq 23-anr nae, aqyawfmaf kharjawr-eu cu nya-eu jeqzaq aqyawfmaf kharjav-eu jeq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf aqdui-euq yapyeuf lar-eu maqngeur lor. Teumirnae, aqyawfmaf kharaer-eu lof-aer geuf-awr, aqyawfmaf-anr aqduimaf naeq-aer bijawr kar-eu. Khoernar, meuq-eu lawrkhaeq-anr khar ir-euq tsawrhaq dawqtawvluf, Sheqkmq hawr-eu Haqmor aqnyaf dazaq aer-eu gar narhaq-awr, meuq-eu lawrkhaeq-anr khar ir-euq zaqyo aqli yawqghaq navluf bawkhov maeqdzaq yaef-euq mae. Khoernar, smq nan byanlar ngae, tsawrhaq khoerdeuq bawkhov maeqdzaq yaef-eu marnar narluf ngae, Yaqkov-euq zaqyo nyiq ghaq, Dirnaq-euq ardov Smrmoq hawr-eu Leqbir aqnyaf nmr, yawqha-euq micaer shaf-awr, nuima khaqduq ni meuq-eu lafkhoer urler-awr, zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr dovsaef jir-euq mae. Khoernar, Haqmor hawr-eu Sheqkmq aqnyaf dazaq-anr khawf, micaer miseuq nae saef-awr, Sheqkmq-euq nymr-anr jawrluf-eu Dirnaq-anr sheuq-awr dov-ir-euq mae. Teumirnae, arlawq, bawkhov maeqdzaq khoerjeq-eu smq nan byanlar nga. Smq nan teu-aq, nar dzaeqdzaeq-eu, marnar nar dzaeqdzaeq-eu ghaq maqanr ni, maqtur coer ni arpyaq pyaq-eu arnan tiqnan pyeuf gaq jeq. Teumirnae, aqsurghaq ngaq laer Dirnaq-euq ardov nyiq ghaq, yawkhav-aer dzaq-eu nyiq ghaq, aqjeq jeq laer kur-a laer, Smrmoq hawr-eu Leqbir, arlawq, Smrmoq hawr-eu Leqbir, aqyawfnyaf, arlawq, aqyawfnyaf taef nmr maqngeur dur khoer kuirlaf zaqkhav aryar yar ghaq nae jawr-eu beu aqyawfnyaf maeqhu huq-awr nae sheuq-eu le-awr nae, arlawq, zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr saef dzae jir-awr nae, Sheqkmq hawr-eu aqyawf aqda-anr khawf saef-awr nae, hae, Dirnaq sheuq khoeq taq-awr nyaef khoeq taq-awr nae jawr law hawr nga. Dirnaq sheuq-awr nae caevdov lef-eu mae laer aertaq-euq mae, arlawq. Khoernar, Yaqkov-euq zaqyo deuq tsawrshir deuq jawr-eu gar le-awr, meuq khoermeuq-eu lafkhoer jawr jav-eu jeq yurgeuf jir-euq mae. Khoer-aq, meuq khoermeuq-eu tsawrhaq aqyawfmaf-euq dmrma-anr maqshawr ni bipyeuf ir-euq mirnae, aqyawfmaf-euq yawr, aqyawfmaf-euq mawrner hawr-eu aqyawfmaf-euq manq tanqlav deuq dawqtawvluf-anr sanrgeuf-awr, meuq-eu lafkhoer hawr-eu daeyar-euq lafkhoer jawr jav-eu jeq khawf yurgeuf-eu uqtaf, aqyawfmaf sanr-eu jeq yurgeuf jir-euq mae. Aqyawfmaf-euq zaqdeuq hawr-eu zaqmiqzaq deuq dawqtawvluf nyaefgeuf jir-euq uqtaf, nymr-euq lafkhoer kharjav-eu myawqganq dawqtawvluf yurgeuf jir-euq mae. Arlawq, haer, Smrmoq hawr-eu Leqbir aqnyaf taef-aer doer-eu maqngeur nya-iq, aqyawf-euq aqnyir bawqbawq deuq jir le-awr nae, Sheqkmq meuq-anr kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf yurgeuf jir-euq mae, arlawq. Heugar nae teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer tiqkawv lof par-aer ma. Tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรนำจะมานำ Arlawq, Yaqkov aqda da-awr nae aqyawf-euq zaqdeuq-anr sheuqghae caeq maqsheuqghae-eu mirnae, aqyawf-euq aqli, arlawq, kharzir kharghae kharkaq-eu Smrmoq hawr-eu Leqbir sheuq-awr nae, arlawq, Sheqkmq meuq-anr jawr-eu zaqyo aqli yawqghaq navluf-anr deuvsaef dzae jir-eu mae laer aertaq, arlawq. Yarkhaq dar-eu sanqbof deuvma 17 deuvzaq 6 aer-eu, khoerngae yamq-anr Irsaqleqlav sanqpaq maqjawr-eu mirnae, yawqghaq navluf yawqha hawngae tsaq nga laer noeq-eu jeq mrluf-eu mae. Arlawq, sanqpaq maqjawr-eu mirnae, yawqghaq navluf khar noeq khar lov luf-aer mr-euq mae laer. Teumirnae, gardzaq garkawv jav-eu lar khoerngae yamq lafkhoer, arlawq, khaeq-awr khav-eu jeq, kharngeur-eu jeq, jawflaf ni ghae-eu jeq, yawdoer yawcawv myavni dovlar-euq maqsiq. Maqjawr ngae aer-awq lawr, aerkhawf par jawr law khawf, Yaqkov jawr law khawf maqjawr-eu lof-aer dur-iq-euq mirnae, gardzaq garkawv dovlar-euq mae. De, ngar aernaeq nya, zawqjir-eu lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, pudae lafkhoer maqaer, mirkhanq-anr maqaer, hae, sheuqghae paq ghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae, aqda da nya ghaq aqda maqda naeq nar, maqda nya-eu maqmuiq-eu tsawrhaq sheuqghae lar-awr nae, yawbanq yawlanr yawkaf yawsir-aer khar noeq khar lov lof-aer daeflar, arlawq. Tsaq-eu maqtsaq-eu aqjox janr-eu ghaq la laer aqjeq nae yadar la laer, ghawqmya ghaq puq haw mawr haw-euq jeq nae, maqsiq aqyawfmaf aqcawq heulof janr-eu gar heulof janr mae laer aer-euq ngae dur, janr-euq dur, dzawr sawr-euq heulof yagaq heulof maeq mae laer, maqngeur nar zanrtaq khoftaq heulof janr mae laer. Aerkhawf, aqdui Miqyaer-euq zaq nar, yaerbof yaerdawq aqjeq laer aertaq la, aqjeq laer maeqtaq la. Aqyawfmaf heu janr-euq heu aqjeq mirnae maqtsaq la, maqtsaq. Yawjeq maqjeq ngar narhaq nya. Haeq heu hawr-eu ตาแทนตา ฟันแทนฟัน, myavnuiv-eu gharduq myavnuiv, sheuq-eu gharduq sheuq, aer-eu hawr-eu heu aqgeu hmq doer dzaeq-a. Heu hmq aqdoer dzaeq-a de. Myavnuiv-eu gharduq myavnuiv, sheuq-eu gharduq sheuq aer-eu-aq, myavnuiv lavdaef tiqnuiv lavdaef-eu gar tiqnuiv taf-aq maqya lavdaef khof-a. Sheuq tiqsheuq taef-aer diqga gar sheuq tiqsheuq taf-aq maqya diqga khof-a laer khoer, narhaq ngae yawdoer dur nya kaevkae nya taef-a. Aerkhawf khmqtaq-eu jeq pyeuf-a. Nar aerkhawf heu-aq, tiqghaq bi lavsaef bi lavcawv bi lavdoer-eu gar meuq meuq lan ni jawr-eu zaqyo aqli deuq bishir-eu aer heu-aq, maqtsaq arlawr. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 26-anr nae 27-anr tiq nyiq smr. Ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-eu khawf, maqmr caw-eu aqsurghaq maqkaq, khar shuif-eu khoertav nymr tsov-eu aqdzawq argan tiq ghaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr, irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer bawlar-awr, ciqtanq ciqtuv lar ngae, nymr khoer nymr coq-ir-awr, coqpyav coqshav jir-euq mae. De, Yaqkov heu navmaqtser siqnya paq-aer ghae-eu laf, tiqjeqpaq janrpaq-aer ghae-eu laf. Nawr lawr nae, nawr yamr-eu jeq nawq-eu zawqjir lafkhoer, nawq-euq Kalizaq armur mrpaq-aer ghae-eu jeq, Miqyaer-euq dawq-anr tsaq-eu, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer mrcaw luf ma laq? Maqmr caw nar haeq khoer mae. Siqnya-eu khawf maqmr caw nar, gardanr maqtsoeq-eu, khar shuif khoertav nymr tsov taq-euq lof-aer dur-eu mae. Arlawq, teumirnae heu-aq, dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq, arlawq, dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq-anr ir ma. Muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. De teumirnae, iqnan haeq gar Miqyaer-euq dawq narhaq luf-eu heu khawf siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Siqyoeq yawmuiq saeq-anr taq-eu heu, tiqnan-aq bawle zale-awr, tiqnan-aq muiqlar maerlar mae, arlawq. Aqjeq mirnae nar, Gaqlaqtiv deuvma 6 deuvzaq 7-anr nae 8-aer keuvni aertaq-euq tiqjeq smr, taqnoeq banq de, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya. Yawqha aqjeq ka nar, khoerjeq yayaeq taef-a. Yawqha-euq shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar, shiqshaq-euq baqdanae buf-ir cawv-ir-eu jeq yayaeq taef-a. Sheuqkmq maqmuiq-eu jeq saeq-eu mirnae, aqyawf-euq daefzir, aqyawf-euq paeqzaq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr maqmuiq-eu jeq keuvle-euq mae. Hawr nae, smrmoq hawr Leqbir ardzaeq mrdzeur maqtsaq-eu gar keuv janr-euq mirnae, aqyawfnyaf jir maqmuiq-eu jeq siqyoeq saeq-eu mirnae, irnov hawma aqyawfnyaf-anr aqjeq keuvle-eu nga. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 10 aer-eu tiqnyiq smr, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-eu lof-aer, muiq nar muiq-awr, doer nar doer-aer zani, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-eu maeqshi yayawf ler-eu mae. De teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, kharmr kharshar-eu, muiq nar muiq-awr, doer nar doer-eu, Miqyaer-euq maeqshi yayawf ler-awr, Miqyaer nae yarkhaq yabi dar laer, heudeuq tiqkawv lof tiqpov par bi gui mawf nya lawr, tiqkawv lof par gui ma de. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 10 tiqnyiq smr, aqdui yawqghaq navluf yawqha-euq mawrdo lafkhoer daef ngae, khardaef yaf-eu lof-aer, muiq nar muiq-awr, doer nar doer-aer zani, Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq-eu maeqshi yayawf ler-eu mae. Aqyawf-anr yadzawr naeq ler-eu mae. Aqjeq pyeuf lar laq, aqjox la laer, Lormav deuvma 2 deuvzaq 6 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhuf naeq taef-a. Tiqkawv lof tiqpov, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhuf naeq taef-a. Arlawq de khoerjeq Yaqkov sheuqkmq meuq-anr jawrler-euq mirnae khawf tsaq-eu mae. Dirnaq Sheqkmq-eu tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ler-eu mirnae khawf ca-eu mae. Sheqkmq yaeqbawq saerlu-aer janr-eu mirnae khawf laeq-eu mae. Smrmuiq hawr-eu Laeqbir khawf, yawqghanr yawqghae yawtsaev yawlaev-aer janr-eu mirnae khawf yawtsaq mae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 34 deuvzaq 30-anr nae tiq nyiq smr. Khoerngae, Yaqkov smrmuiq hawr-eu Leqbir aqnyaf nuima-anr aernaeq-eu, Nawnyaf nmr ngaq-anr lavshaq naeqlaf-euq nga. Nymq-mr pov-aq, mirkhanq heukhanq-eu lafkhoer kharjawr-eu deuq dawqtawvluf, Kaqnaq tsawrjeuq, Perliv tsawrjeuq ngaq-anr muirlar-eu nga. Ngaq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq uicuiv taef-aer jawr-eu gar, aqyawfmaf dawqtawvluf ga uiq-awr ngaq-anr deuvlar nar, ngar hawr-eu ngaq-euq nymrkhanq zaq dawqtawvluf yabi lavcawv jir-eu gar keuv nga. Aerkhawf, aqyawfnyaf nmr aer-eu, Ngamaf-euq dmrma-anr mawrdo awq-eu tsawrhaq lof-aer sawr-awr, kharjanr mawf-eu bijanr nya-eu lalaq. Arlawq, Yaqkov, arlawq, dzeurlaf ngae aqda daqpaq ghae maqda ni aerkhawf nymr pov ngaeqlar nya laer, Dirnaq-anr ghawqshaq gaq-eu ngaeq-eu gar maqya mawr-a. Aqdir aqma Yaqkov dm daq-awr, ngar, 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 ngar laer armyav pov ngar, ngar taq ngaq-euq, ngaq-euq, ngar, ngar, ngaq-euq laer aertaq-euq aer ma. Myaqmyaq ni yawqhar yawqha dawqpae taq-awr Miqyaer-anr tiqdawq maqaer keuv taq-a. Guv-eu lafkhoer aqcawq-anr yaeqbawq janr-eu nar, hae, aqda dza mar dza-aer zaq khawf par dza caw ghae-eu arlawq. Hae khoerjeq uqshoe aer ma, Dirnaq teu Leraq-euq zaqmiq nga arlawq. Leraq aqyawf zaq kof ghaq shif ghaq jawr, ardanqbae ghaq Lurbeq, Lurbeq aernar aqyawf laer aermawf nga. Nyiq ghaq tiq ghaq Smrmoq, Smrmoq aernar arnaq, narhaq-eu naqbawr laer aermawf nga. Sirmoq khawf teugar nae mae de, Smrmoq, arlawq, Sirmoq-euq jir-euq khoerjeq Heqbyaer dawq teu, teumyanr nae yurlaf mae, Sirmoq beqtov guv khoer lawr. Nar Leqbir laer nar, armyanq myanq-eu arlawq maqsiq khoerjeq, aqdir aernar Miqyaer-anr bimyanq-eu caeq haeq teu aqyawfnyaf arlawq Smrmoq hawr-eu Leqbir mae. Nar oeq ghaq tiq ghaq nga laer mae, Yurdav nar arceuq, jaceuq-eu laer aermawf arlawq. Nar Irsaqkaq nar arpoeq arlawq. Nar haeq teu nar Zeqbuqlur nar aqjawr. Nar teumirnae shif ghaq tiq ghaq nga Dirnaq, Dirnaq aernar dar-eu laer aermawf nga, yarkhaq dar-eu. Aqbur deuq nar Dirnaq, aqli deuq nar Daq laer, Daq laer arlawq. Mirnae teu-aq, maqhuiq Leraq ghaq-euq zaqmiq arlawq. Nar Yaqkov-euq zaqnui deuq, Maqtiv ghaq nae daefle-eu nar Daq laer kur-a arlawq. Daq laer teu hawr-eu Dirnaq teu aqyawf tiqdawq nga. Aerkhawf aqbur aqli-anr kur maqdur li dar arlawq. Oke nar Naqtaqlir nar Lidawv arlawq. Gav nar Limaf, gav nar bafmaf, guirmaf laer aermawf khoerlof-aer, Aqsher nar Licaer, laqkhaq caer-eu arlawq. Khoerjeq-eu heu ngae Yorsaev daefle mae arlawq. Yorsaev nar Lilanq laer aermawf nga. Nar aqyawf-euq zaqyo-aq Maqnarseq hawr-eu Erpaqlaq, Erpaqleq-a arlawq. Nar heu ngae Beqyaqmiq maqdaefle-a siq. Limar, lafmar paw ghaq laer aermawf-eu arlawq. Teumirnae, hae, Smrmoq hawr-eu Leqbir aqyawfnyaf maeqhu hu-awr nae Sheqkmq-euq zaqyo aqli deuq-anr deuvsaef jir-euq mae arlawq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, muiqmuiq doerdoer kharmr-eu jeq siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. ดีหรือร้ายทุกสิ่งที่เราทำนั้นคือการหว่าน arlawq. De, Gawrsaer deuvma 3 deuvzaq 25 jeq laer-a laer, yawlaeq mr-euq tsawrhaq yawqha nae mrtaq-euq lof-aer geurni janrkhof naeq-eu gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Ngeurmae Miqyaer myavpyawq huiqnyir maqtser-a arlawq. Khoerjeq ardanqbae sanqbof deuvma 49-anr laeqhmq ghae-awr nae, Yaqkov nae Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafkhoer, Smrmoq hawr Leqbir-eu garkawv aqjeq jeq laer aertaq la laer haeq gar, ardanqbae sanqbof deuvma 49 deuvzaq 5-anr nae 7-anr keuvni tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr. Smrmoq hawr-eu Leqbir-aq, tiq maeq-aer aqnmr mae. Aqyawfnyaf-euq micaer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu keuka pyeuf-eu mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, aqyawfnyaf maeqbawq mr-eu gar taq-ir. Ngaq-euq khanqsaer-or, aqyawfnyaf pafdzan dzan-eu gar taqkeuq-ir. Aqjeq mirnae aernar, Aqyawfnyaf nuima paerlar nar, tsawrhaq-anr saef-awr aqyawfnyaf janrmawf nar, mawrner kuirguq deuvtsaev naeq nya-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuipaer-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nuipaer khoer-aq, guvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawfnyaf-euq nuima paer duidui-eu jeq-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Aqjeq mirnae aernar, nuima paer duidui-eu jeq khoer-aq, yaeqbawq-aer janrnaeq-eu mae. Ngar aqyawfnyaf-anr Yaqkov-euq lafkhoer daeqbir naeq-awr, aqyawfnyaf-anr Irsaqleqlav-euq lafkhoer bijawr byaf ma. Miqyaer aqyawfnyaf-anr yarkhaq darnaeq mae. Yarkhaq darnaeq-eu aqjox la aernar, yawjeq maqjeq Leqbir mar gar dzaeq, aqyawfmaf-anr mirtsaq maqof-a de. Aerkhawf, mirtsaq maqof yarkhaq dar-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq parmawr lar-eu aqjeq nga aernar, Leqbir tsawrjeuq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrjeuq laer, teumirnae maqmuiq-eu gar Miqyaer yarkhaq dar mae. Aerkhawf, Miqyaer yarkhaq dar-eu lafkhoer aqjeq-a laer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq yawdzanr parmawr lar. Smrmoq mirtsaq za-euq mae. Aerkhawf, mirtsaq za-euq khawfni, aqyawf mirtsaq maqhuiq-a. Hawr nae aqyawf mirtsaq-anr jawr-eu deuq, aqcawq-euq mirtsaq-anr jawr byav ler taq-awr nae nuima maqguq muiq gar yamawr-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfnyaf muiqmuiq doerdoer, aqyawfnyaf nae seq-eu khoer aqyawfnyaf yayaeq-eu mae arlawq. Lormav deuvma 2 deuvzaq 6 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq lof-aer geurni Miqyaer janrkhof naeq taef-a. Teumirnae Miqyaer-aq, tsaq-awr dawr-eu muiq-awr shawr-eu Miqyaer mirnae arlawq, myavpyawq huiqnyir maqtserni yarkhaq darnaeq-eu mae laer de. Hae, smrmoq hawr-eu Leqbir aqyawfnyaf ardzaeq-aer aqda da dzeur-euq yawtsaev yawlaev yawghanr yawghae zmq-awr khoerlof janr-euq mirnae, aqyawfnyaf khawfni-eu aqjeq-aq, aqyawfnyaf nae saeq-eu yayaeq khof-eu mae arlawq. บทเรียนที่ได้จากดีนาและเหล่าพี่ชาย ardanqbae jeq aqjeq-a laer, jawr paq-aer maqghae-eu gar taqjawr, cawq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq-anr taqcawq, อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ และอย่าอยู่กับคนที่ไม่ควรอยู่ De teumirnae, Dirnaq, Dirnaq taef maqguq-a, aqyawf aqda arlawq, sheuqkmq-anr maqngeur-eu, aqkar pov dzaw ma. Garkawv heulof dovlar nae taef-aer hawr-eu, Miqyaer aqyawf-anr bijawr mawf gar Beqdeqlar-anr jawrler-euq mae arlawq. Miqyaer-euq nymr laer kur-eu jawrduq-anr jawrler-euq mae. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, shiqshaq-eu nuinoeq nuilov hawr-eu nuikhanr-aq, aqdir gaq-eu jeq maqngeur-a. ตัณหาความใคร่ไม่ใช่ความรักแท้ De, dzawgeuf smr jeq tiqjeq, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq-eu jeq nae maq lavtsaq nya. แก้ไขสิ่งที่ผิดโดยการทำในสิ่งที่ผิดไม่ได้ Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, sheuqghae-eu tsawrhaq maqsheuqghae nar, sheuqghae paq-aer maqghae-eu tsawrhaq sheuqghae lar-eu mae. ถ้าผู้นำไม่แสดงความเป็นผู้นำ ผู้ที่ไม่ควรจะนำก็จะมานำ arlawq. Dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, muiqmuiq doerdeur kharmr-eu jeq, siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-eu mae. ดีหรือร้าย ทุกสิ่งที่เราทำนั้นคือการหว่าน De teumirnae muiqmuiq doerdeur aqdui aqjeq mrluf le Miqyaer mawrluf-eu guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngamaf tiqkawv lof-aer Dirnaq hawr-eu ardov deuq-eu garkawv tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq-anr yahaw-eu ma. Aqda-or, yawqjeq navluf maqnoeq taqjir nya-eu khawf, aqgeu ghaq-anr aqjeq taf-a, aqgeu jeq ya dzawgeuf-a laer Yawshawr Saflar maeqlanq Kali naeqlaf-awr nae, ngaq ha maqya daeflaeq ni, ngaq ha maqya daefcawv ni, ngaq ha maqya daefjawf ni nawr cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, nawr muiq-awr shawr-eu tsaq-awr dawr-eu Miqyaer mirnae, yarkhaq dar-eu law hawrkhawf, nawr yarkhaq dar-eu lafkhoer nawq-euq guiqlanq yawdzanr khawf mawrlar-eu mae. Nawr ghawqshaq gaq-eu jeq khawf bimawr naeqlaf. Heugar nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr nawr maeqlanq ka naeq-awr, nawq-euq guiqlanq yawdzanr bifnaeq lawq. Nawq-anr nae oe-euq nuisar of laqkhaq caer-eu nuima zifdan ghae jeq bifnaeq lawq laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.